Dihetong kilek jo piobang. Bundo kanduang jalan malenggang. Disonsong silek bagalombang. SMA 1 alah datang. Cak! Eh, cak! Ah, cak! Eh, cak! Ah, eh, cak! Ah, cak! Ah, eh, cak! Cak! Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar pemirsa setia TVRI? Kali ini kita berjumpa kembali dalam acara Rantak jo Dendang. Kali ini bersama saya, Ana Titi Semita. Randai kali ini akan ditampilkan oleh SMA 1 Kota Serambi Mekah, Padang Panjang. Randai yang akan dibawakan menceritakan tentang rasa sayang, tulus ikhlas, bahkan kebersamaan bisa tersamarkan oleh tuntutan emosi diri sesuai perubahan zaman. Adalah Mantungga, seorang bocah korban keegoisan kedua orang tuanya, yang membuat hidupnya menjadi bak sebatang kara, tanpa sentuhan lembut mandeh dan didikan tajam ayahnya. Lalu bagaimana kisah selanjutnya tentang Mantungga? Saksikan dalam randai yang berjudul Tungga Babaliang berikut ini. Selamat menyaksikan. Tolong dibilai. Jikok lai kurang, tolong dibilai. Randai ka kami bao lai tagak, tolonglah bimbiang di nan pandai. Tolonglah bimbiang di nan pandai. Si Adit muka tadi. Iko, Pak. Tinggi dia. Duduaklah sanak di nan tanang, kami ka mulai bacurito. Kami ka mulai bacurito. Kok disabuik si Tongga Babeleng, anak rang kayo lai barado. Anak rang kayo lai barado. Salah taruih ka? Cempreng je. Ndak. Kok ditanyo tampek bagantuang, ayah jo mandeh curah bamanjo. Ayah jo mandeh curah bamanjo. Apo dia? Kok lah putuih tampek bagantuang, samo to danga caritonyo. Samo to danga caritonyo. Mas mansanyo ko. Oi kanduang mandeh si Tongga, kanduang kamari malah dahulu. Di denai ado nan takana, ka adiak kato baliak dituju. Usah adiak baibo ati, siang jo sampan nan jo dayuang. Bukannyo denai basuko ati, manai ati nan denai junjuang. Tuan kanduang junjuangan diri. Cukuik, Siti, nan kapa alah balabuah, dipancak sauak dasarnyo, rumiklah badai maanyuikan. Usah diranggang niaik dipataguah, pakuaik hati ka palito, timbangan masak diidolakan. Tuan, elok bana bunyi rundiangan, sananglah hati mandanganyo. Tuan barajo ka hati surang, kasiah ka denai di ma lataknyo. Kok ampo padi nan boneh, denai jo tongga nan taniayo. Dek Tuan tantulah jaleh, itu di denai nan taraso. Siti, indak kau caliak salamo ko. Kawajiban suami den jalankan, den mandian kau jo arato, apo lai nan takurang? Siang malam den karajo, untuak kau jo anak kau juo. Aden laki-laki, Siti, kawajiban indak ka den lupokan. Batua, Tuan, batua bana kato Tuan, tandonyo urang bijaksano. Jikok dihino dimanuangkan, iyo juo malah kironyo. Bialah tanggalam di tangah lauik, daripado disaik jo sambilu. Kok di batin buliah disabuik, Tuan, denai nan indak nio dimadu. Eh, alah rusuah, alah rusuah lai hati nangko, ramo sadonyo raso di dalam diri nan indak namuah dimadu. Rancak bana. Gagah bana. Iyo, kalian lai. Eh, anak, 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 bamain-main pamainan yo anak nagari, moloto caliak lai curitonyo. Rancak bana. Gagah bana. Banyak, banyak, banyak saketek. Banyak saketek. Iyo, kalian jadi. Udah, aduh, aduh, capek-capek. Si Mancik, pandia jo lah kalian jadi urang. Itulah tadi bapasamuan. Sai. Ipit, Cimancik, Pit Cimancik, Pit. Pit Cimancik, Dio Kiki. Mancik. Aden, dah, dulu. Aden dulu. Aden dulu, Mama. Indak, Aden dulu. Aden dulu. Indak, tadi den bapasamuan, kini Aden lo ka pasamuan, dah. Tahu den, dah tahu den. Mangapa, Mama? Iyo, tak, iyo mah tahu tu. Dah tahu den. Aden ado carito den, Aden dulu. Tadi tu, pasamuan di siko, ha. Tadi motui lo. Aden kalau minta piti 500 dah lasit. Eh, jadi, jadi. Aden ado ro. Awas kalau ndak lasit. Ko ha. Ado nasib, sampai lah. Manang dia mati. Eh, ya, jadi aku minta apa? Eh, ya, jadi. Tahu den tu. Tahu tu doh. Dapek itu. Cilanci. Iko sial. Tangga. Kawan-kawanku. Ciek, duo, tigo. Kawan-kawan, alah, main mari lah, magrib. Cak! Alah, wai, alah, wai. Oh, santai lewat disorot, kawan. Ya, ini udah kayak ini kamera. Tigo kamera ni, Em. Pasti dua bana lah. Mungkin duit. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Siapa, Ratik? الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Min ila an ala fi kuro alaisin. Min ila an ala fi kuro alaisin. Huwa humma hum. Hiya humma hunna. Anta antuma antum. Anti antuma antunna. Ana nahnu. Mantungga bajalan basanang-sanang hati. Ayah mande bacakak baakolahnyo kini. Magrib datang, waktu manjalang, kacaukan hati, sabarkan diri, baanyo kini. Siti, apo nan kau buek? Jan, kau jan buek berang. Hancua luluah hati di dalam, indak baasak garik di hati. Cubo malangkah maninggakan, dan tusuak badan sampai mati. Siti, indak jo iko nan diniokan. Kau babuek marusak sorang, saruman urang ndak bapikiran. Bodoh bana kau jadi urang. Hancualah badan-badan kau surang, ari lah ka ibo ka diri kau. Indak. Kau pikia nan ka sajalan, ha? Tuan. Indak, Siti, indak akan. Malah modego yang beden tambah banci. Pintak kau, pintak kau surang. Ari nak sabodoh kau doh, Siti. Sumbarang kau lah kau buek apo. Ade nak kau nahan, muah den jo parangai kau. Tuan. Mande. Maramuah hati mande si tungga, dikaji batin luko sambilu, anak bini nan alah tingga, antah apo nan balaku. Alah sarantang babulan limo, surek carai nan jatuah pulo, iduik bakapa balaku, anak kanduang bajadinyo. Ka pai kama mande? Jikok dirantang namuah panjang, elok dipunta naknyo singkek. Rancak bana mande babaju panjang. Ayo, an tungga ciek mande. Mande. Mande, mande. Ingek ko ha, tadi den manggambar di sakolah, diagiah ibu bintang. Baa tiyo mande, tiok den manggambar, tiok dipuji ibu. Tiok den malukis mande, rancak kecek ibu guru mande. Kato ibu guru nak, gambar si Mantungga tu penuh dengan, penuh dengan, penuh dengan apo namonyo tu mande? Iyo, penuh dengan daya seni. Sudah tu nak kecek ibu guru, bisuak lah kadang den bisa jadi seniman. Jadi seniman lukis kecek ibu guru mande. Jadi seniman. Tapi den ndak nio doh jadi seniman lukis. Iyo, den ndak nio doh. Den nionyo mode ayah. Manjadi pengusaha besar, pengusaha real estate yang gadang bana. Iyo kan, Mande? Mande. Cek sadonyo. Telepon tu. Ado telepon, Mak. Ayah, ayah, tadi den manggambar di sakolah, diagiah ibu bintang. Baa tu yo, Yah? Mantungga, masuak ka kamar. Cia! Halo, Da. Untuak 2 bulan kini ko, Uda yang mangurusi Mantungga yo, lai jaleh dek Uda? Baa tu, Ti? Denai nan sadang sibuk karajo banyak, siang yang indak buliah ditinggakan. Kalau nan sadang barek-barek bana, antah bilo sudahnyo. Alasan banyak ka Uda cari, rumik di denai ka picayo. Danga dek Uda denai katokan. Anak urang babaju ganiah, handak balalu ka malalok. Iduik di dunia jariah manjariah, Da, denai tantu bakarajo pulo. Tipak Mantungga ketek tagamang, den tak sudi manangguang leno. Dek Uda lamak Da surang, di den nyo ka taniayo. Denai ka pai ka lua kota, banyak urusan nan ka dikarajoan. Den tinggaan Mantungga di rumah surang, tantulah Uda manjagonyo. Eh, baa denai ka manjago? Karajo tu ndak bisa ditinggaan. Alasan dek Uda, patuik jago yo dijago, patuik baok yo dibaok, denai nan indak bisa lai doh. Den ndak bisa lo doh. Oh, sibuk mangarajoan bini baru. Urang nan indak sayang ka anak, laki nan indak sabana laki. Apo tipak urang di kau? Kasiah tasaik jo sambilu, lai jaleh dek Uda. Denai ka pai lai, Mantungga di rumah surang, tantulah Uda tahu digarik. Ndak, den ndak bisa. Ndak, den ndak bisa lo lai doh. One, two, three, four. Dunia waleh, dunia waleh, sado urang indak batenggang. Di dunia alang babedo, alang baturian hati gadang. Padusi indak jantan, samo sajo kaduonyo. Itu hiduik kenyataan dunia waleh, bakato urang ego, ego nan dipanggaan, raso pareso nan bakurangan, ndak padusi indak Kenapa Papa bermurung durja? Adakah gumam rasa di hati? Bolehkah Mama tahu kenapa? Biar tak senang di badan dia. Tidak ada apa-apa, Mama. Hanya saja itu ah, panyakik ambo sambuah sakali. Rumik sinan efeknya. Oh, Papa ini tidak usah terlalu dipikirkan, Pa. Papiku tampuk kekuasaan di sana. Papa nggak usah pusing. Papa ganteng deh. Ah, adiak tahu aja. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar beribu pulau. Tincih Sukarti ado oke, yuk kita ke Taplau. Siti. Wah, samo se. Ayam kuriak rambaian taduang, ikua manjelo basok pagi. Ambiak tampuruang bari makan. Denai tiliak jodoh di kampuang diak, adiak sorang palito hati, nan lain buliah denai haramkan. Ayam kuriak rambaian taduang, ikua manjelo masuak padi. Uda sayang balahan jantuang, hinggok di ruang-ruang hati. Ikua ayam masuak padi, cinto kito saiduik samati. Siti, mukah engkau menjadi bintang malamku. Bersama, bersembunyi dari siang dalam riangnya malam. Ini dunia, duniaku, kuasaku. Kecilnya dunia yang tebas angkasa. Hamburkan harta, raih kabahagiaan. Mulai kini, untukmu seorang, Siti, balaslah. Ini dunia, duniaku, kehendakku. Ini hidup, hidupku sekenyangku. Siti. Iya, Abang. Eh, pasti buruan. Bakato balam padi rabah, samaso iduik alah barubah. Dunia anak nan tarusak, ayah jo mande balam teh angan. Anak nan ketek tungga babeleng, kasiah tatibo di badan nan ko, kasiah bacando angan-angan, kasiah nasib lai bagantuang. Mande. Ayah. Dima mande kini? Ayah dima? Gambar denai dapek bulan. Kecek ibu guru kurang bawarna. Ado bulan di antaro bintang-bintang. Alah sapakan waktu bajalan, tapi den indak nio doh pai sikola. Berang mande. Ayah berang. Tapi pokoknyo denai ndak nio doh pai sikolah. Denai ndak nio dapek bulan doh, ibu guru jahek. Denai nionyo dapek bintang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, mantu Ungga. Ma mande, Nak? Sadang beko kalua, Bu. Oh, iyolah. Ciek se beko ibu samo apak tibo yo. Iyo, Bu, Pak. Waalaikumsalam. Kalau denai sakik. Di. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Yuang, ado apak ni, Yuang? Indak, Pak. Mandenyo ado, Nak? Indak, Bu. Ma mandenyo? Sadang pai kalua, Bu. Jadi, surang se di rumah tu, Yuang? Oh, iyolah, Yuang. Kecek se apak jingok nan cari tadi deh. Iyo, Pak, Bu. Assalamualaikum, Yuang. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ya Allah. Ungga, baa pucek wajah Buyuang? Mande ma? Ayah ma? Siti! Sutan! Ma ayah jo mande Buyuang? Eh, Mantu Ungga! Manolah Pandeka Puruih? Iyo, Pandeka. Pandeka Kilek? Iyo, Pandeka. Bombang Suto? Iyo, Pandeka. Sutan Menan? Iyo, Pandeka. Buyuang Bajau? Iyo, Pandeka. Ujuang pasambahan pado si alek. Tantangan sambah jo titah, taratik jo muji dih, lelo jo sopan nan dianjuang tinggi diamba gadang. Lai maaf dipintak, parundiangan dikumbalikan pado si alek. Iyo. Aratinyo, parundiangan ka ditibokan pado si alek. Talantang puntiang di ulu, di bawah gumbalan tali. Asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tajali. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang. Tasabuik di muluik manih, takato di baso baiak, muluik manih kuciang nan murah, baso baiak tali pikatan, dalam cupak nan piawai, nan banamo adaik sopan santun. Ah, iyolah. Dalam pado nan bak kian, pihak di pandeka nan si kaji alek, dari bukik alah manurun, dari lurah alah mandaki, alah hadia di tangah baseloan galanggang nangko. Kok dikaji pulo ko pandeka, pihak di alek si pangkalan, kok datang alah babukaan pintu, kok duduak alah bakambangan lapiak, kok paneh alah parantian, kok paneh alah paranginan. Baa di nan kini nangko? Jan bia siang babia hari, malam babia maso, kok kito mulai sajo pamainan nangko. Kok ka banamo, ka banamo bana namonyo dibaok lalu, sipi dikatangahkan, sabalum bakalanjutan. Sakian sambah dari kami. Ah, pandeka jawek tu, pandeka. Pandeka se jawek. Pandeka Kilek jawek. Oi, pandeka, aden tu kaki jaweknyo. Oi, saketek kaki. Ah, jadi pandeka. Iyo, iyo. Woi, pandeka. Gadang pandeka. Ketek ni pandeka. Panjang pandeka. Singkek ni deh. Onde, bisa, onde. Oi, alah. Nah, kau pandeka. Lapang di mande ka. Sandek di den. Tasakek di den. Ka jawab den mande ka. Ah, iyolah. Jan pado siang babiari, sabaik kito mulai mande ka. Ah, baa ari kito suruhnyo? Ambek cak. Iko usua dari den. Supayo nambah basumarak alai kito ko. Kalau bakasenian salayan baa? Bakasenian apo pulo tu, mande ka? Eh, badarun. Ah, badarun apo ah? Ah, den aguah-aguah lah. Badarun gedang nak. Sia ka basilek, basilek. Sia ka babaindang, babaindang. Ah, iyo, iyo. Sia ka manari, manari. Ah, ini dia. Apo ah? Baa ari tu? Ah, bia den jadi pagandang mande ka. Weh, ado ikuik lo main gandang, eh. Ah, aden iyo lo. Ah, jadilah, aden. Ah, aden siang deh, aden panari lo. doh. Main lah, main lah, main lah, main lah. Eh, mama. Ah. Capek lah. Lah, ah. Macik ko yo. Ah, jadi. Ah. Tuak, tuak, bawa suok tuak. Basuo yo. Onde basuo ah. Ah, tidak, tuak. Tidak lah, Pak. Ayo. Ah, pambela se, Pak, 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 lah, ciek, tuak. Tuak ko. Ui. Ah, ah, tunggu dulu, tuak. Ah, bisa dah kanan dulu. Kanan. Alamak, ambuang ni, tuak. Ambuang. Wah! Ah, ah, kalah, Din. Kalah, ya? Ah, jadi. Woi, Sutan! Seriusan lah. Di siko malawan, yo. Indak disangko rigu-rigu, pipih sinanduang mamakan padi. Indak den sangko waang mereko, di siko bagalak basadang api. Tipak di badan diri waang, setan dubilih mangawali. Antah ka karam iduik waang, mandanga kaba nak den iduik. Si tungga nan tagak ah! Cak! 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 Lah susah sasek anak ditingga, lah luko badan lai dibueknyo, lai dibueknyo. Selamat siang, Pak. Ada yang mau saya bantu? Tolong bersihin buku saya, ya. Mau dibersihin dulu atau mau gimana? Bersihin dulu dong. Oh, ya, sabar ya, Mbak. Tagak kau, Siti. Tagak, Siti. Anak gadih babujin songkok, rami baunduah ka pasa balai. Apo karajo nan ka lakok, bundo kanduang tak kapakai. Usah, Uni. Usah-usah apo di kau, ah? Bundo kanduang sumarak inang, palinduang anak jo kabasaran. Kau tak patuih manuih rumah gadang, anak surang kau palapehkan. Dima latak utak kau, Siti? Tingga anak taniayo. Dima latak cadiak di ati? Tingga di dahan kau gilo-gilo. Kau barajo ka ati surang, basanang-sanang dak bakatantuan. Anak kau, Siti, anak kanduang kau. Ambiaklah lidi ka ibanyo, lacuik ati kau, lacuik kasalahan kau, bia ndak inyo tahu di luko surang. Cak! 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 Kanyataan bak padiah hati. Setan nan masuak, Allahu Rabbi. Samo gigi salah lo, ah. Kehidupan salah lo, salah Kenyataan bapadiah hati, setan nan masuak, Allahu Rabbi. Anak tasiso banyak kini, molah tocaliak nan lah tajadi. Dok, baa keadaan anak ambo, Dok? Maaf, Bu, sebaiknya Anda pergi keluar. Baa keadaan anak ambo, Dokter? Maaf, Pak, Bu, kami telah berusaha, namun Tuhan berkehendak lain. Anak. Pande, Ayah, maaf Pande nah yo, Mande. Ayah, gambar denai dapek bulan. Tungga! Maafkan Mande, Nak. Maafkan Ayah, Nak. Maafkan kami, Nak. Tungga, jago, Nak. Jago, Nak. Cok iko nan katuju. Kalau lamak di awak, katuju jo urang. Iduik nan sasek sajak partamo. Indak laki-laki, indak padusi. Baneko ego mancari sanang. Kini, ha nan tajalan. Tumbuah basa sadar jangan. Anak sorang tungga babeliang. Cubo inok dimanuangkan, dek ulah mampaturuikkan hati gadang, sampai anak manyanyi. Ha, ini dunia, dunia aku, sakanyangku. Ha. Katiko sayang zaman, di situ sadar alam kapalang. Cubo ambiak hikmahnyo, laceh faedahnyo, sungguah pun dapek jadi palajaran. Pemirsa, itulah manusia dan kehidupannya. Apakah dunia memang harus sekejam itu? Cerita Randai tadi mencerminkan betapa pentingnya kasih sayang di tengah kehidupan pada saat sekarang ini. Dan demikianlah cerita Randai pada episode Rantak jo Dendang kali ini. Saya Ane Titi Semita beserta seluruh kerabat kerja mengucapkan terima kasih atas perhatian dan kebersamaan Anda. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah!